To, co nazywamy na Kaszubach pustą nocą, czyli czuwanie przy zmarłym przed pogrzebem, nocne czuwanie modlitewne, ma bardzo dawną genezę. Wiąże się bowiem ze starożytnością chrześcijańską i ze zwyczajem praktykowanym między innymi na Bliskim Wschodzie, a potem w środowiskach chrześcijan rozsianych po całym basenie Morza Śródziemnego, a więc można powiedzieć w Afryce Północnej, w południowej Europie i na Bliskim Wschodzie, wszędzie gdzie byli chrześcijanie. Mianowicie zwyczaj gromadzenia się na modlitwę przy konającym, przy umierającym, przy moribundzie, przy kimś, kto niebawem umrze albo jest już umierający, i potem przed ceremoniami pogrzebowymi lokalna wspólnota wiejska, miejska, kościelna czy zakonna, bo trzeba pamiętać, że w genezie tego, co dzisiaj i co od, przypuszczam, 200, może 300 lat jest praktykowane na Kaszubach jako pusta noc, są psalmy. A pierwsze reguły zakonne, monastyczne, między innymi świętego Bazylego Wielkiego, po nim nieco później regułę zakonu monastycznego ułożył święty Benedykt z Nursi. Otóż te przepisy życia, które regulowały rytm przeżywania dnia i wydarzenia, między innymi związane ze śmiercią zakonnika czy siostry zakonnej we wspólnotach, zalecały, żeby po pierwsze gromadzić się na wspólną modlitwę przy konającym i po drugie, żeby tak zwane obrzędy pochówkowe, pogrzebowe były poprzedzone wigilią, czyli czuwaniem, zapaloną świecą, ze śpiewem psalmów, z odmawianiem modlitwy pańskiej i innymi litanijnymi. Potem, kiedy od III-IV wieku pojawia się na przykład litania do wszystkich świętych, ona także była włączona w ten ceremoniał. Krótko mówiąc, można sądzić, że kiedy chrześcijaństwo przyszło 1000 lat temu na Pomorze, na nasze tereny, nie było pustej nocy. Były zwyczaje religijne Słowian. Stopniowo chrystianizowana mentalność naszych dziadów, naszych praojców wprowadzała także te zwyczaje, które wcześniej były praktykowane na przykład w Europie Południowej, we Francji, w Niemczech czy w Italii, czy na Morawach. I jest wielce prawdopodobne, że już wtedy, w wieku XII, XIII, XIV, XV, kiedy nastąpiła ostateczna i można powiedzieć taka głęboka, poważna chrystianizacja ludności wiejskiej na terenach dzisiejszej Polski, także na Pomorzu i na Kaszubach, pojawiały się zapewne próby chrystianizacji obrzędów związanych ze śmiercią, a praktykowanych w domach. Świadectwem tego zmagania, tego wysiłku, żeby przekształcić słowiańskie opłakiwanie zmarłych, ten spektakularny, widowiskowy sposób przeżywania żałoby, bo pamiętajmy, nie mamy opisu obrzędów pogrzebowych ani religijnych ceremonii Słowian z epoki przedchrześcijańskiej. Mamy tylko niewielkie wzmianki, między innymi synody biskupów co jakiś czas powtarzają nakaz, żeby zmarłych chować na poświęconej ziemi, czyli na cmentarzu przykościelnym, na placu przykościelnym, a zakazywały pochówków po lasach i polach, tak się wyrażają, więc to pokazuje. Podobnie rewolucja w obrzędach pogrzebowych jest ewidentna w zakresie sposobu grzebania zmarłych. O ile do XI wieku mamy w Polsce tak zwane dwa modele pogrzebu. Jeden inhumacja, czyli zakopanie zwłok w ziemi,
w trumnie lub bez, bo do XIV wieku trumny były rzadkością, w XIV pojawiają się jako norma. Jeszcze nie do końca, dlatego że ludzi ubogich i zakonnicy nie chowali swoich zmarłych do ziemi w trumnach, w skrzyniach drewnianych. Drewno było za drogie, ale stosowano wtedy tak zwaną śmiertelną deskę, czyli po kasiapsku to sarzecie śmiertelny dyl. I jeszcze na początku XX wieku w niektórych regionach dawnej Rzeczypospolitej, także na Kresach wschodnich i południowych Rzeczypospolitej, na terenie dzisiejszej, powiedzmy, Ukrainy, zachował się zwyczaj, który notuje, powiedzmy, też wybitny polski etnograf Adam Fischer, że w każdej wsi funkcjonowała ta śmiertelna deska i po pogrzebie ona zostawała w domu żałoby. Kiedy ktoś z sąsiadów umarł gdzie indziej, przenoszono ją i pożyczano na te obrzędy pogrzebowe i na tej desce do XIV wieku noszono zawinięte w płótno zwłoki do kościoła i później spuszczano do ziemi, zasypywano ziemią, a więc trumna, te dwa modele, podwójny model pogrzebu, to się przełamało już w XI-XII wieku, bo pamiętajmy, Słowianie, jak wszystkie ludy indoeuropejskie, miały zwyczaj ciałopalenia. Krótko mówiąc, Słowianie, oni nie byli poganami, to byli ludzie bardzo religijni. Mieli swoją wizję życia po śmierci, raju po śmierci. Elementem koniecznym, żeby dusza mogła wejść do krainy przodków, było spalenie ciała. Stąd, kiedy przychodziło chrześcijaństwo, radykalnie zakazywano ciałopalenia i nakazywano, na podobieństwie oczywiście zwyczajów żydowskich, ale także na podobieństwo pogrzebu Chrystusa, chowanie zmarłych do ziemi. I wtedy prawdopodobnie już w okresie tej głębszej chrystianizacji, kiedy w Polsce powstała sieć parafii kościołów wiejskich, bo pierwotne kościoły na Pomorzu to jest oczywiście Gdańsk, to jest Oksywie, to jest Góra Pomorska, to jest jeszcze kilka miejsc, gdzie powstały Puck, gdzie powstały parafie, można powiedzieć, pierwotne i dopiero w wieku XIII, XIV i XV powstaje gęsta, dość regularna sieć kościołów parafialnych. Część tej sieci zawdzięczamy oczywiście zakonom, część zakonowi krzyżackiemu, który doskonale pod tym względem administrował swoim państwem. I wtedy dopiero możemy mówić o chrystianizacji zwykłych, prostych wieśniaków mieszkających gdzieś po lasach, w odległych przysiłkach, na pustkach tak zwanych. I wtedy pojawia się prawdopodobnie po raz pierwszy w XV wieku pieśń polska, polska pieśń religijna, której uczono na pamięć. I na pytanie, kiedy zaczęły się zwyczaje, czy gdzie jest geneza pustej nocy, czuwania modlitewnego, śpiewnego przy zmarłych na Kaszubach, odpowiedzi takiej prostej nie ma. Z jednej strony to jest nawiązanie do starożytności, do reguł zakonnych, do zaleceń, by gromadzić się przy umierających i przy zmarłych, śpiewać psalmy, kantyki. Z drugiej, można powiedzieć, na naszych terenach mogło się rodzić to nabożeństwo, ta liturgia domowa, bo mówimy tutaj o zwyczajach, o modlitwach, o zebraniach modlitewnych lokalnej społeczności wiejskiej, nie w kościele, nie pod przewodem duchownego, czyli specjalisty od kultu, ale modlitwa, której animatorami byli świeccy. Ja chcę do tego nawiązać, że w XV wieku pojawia się polska pieśń religijna. Zrazu były to przekłady, tłumaczenia hymnów, pieśni liturgicznych łacińskich
Oczywiście autorami tych przekładów byli katoliccy mnisi, zakonnicy i księża, którzy kochali swój lud i widzieli, że ten lud nie uczestniczy w pełni w liturgii, ponieważ nie zna łaciny. Uczono pieśni na pamięć, śpiewano katechizm. Nie uczono dzieci na pamięć recytacji. Śpiewano cały katechizm. Śpiewano 10 Bożych przykazań. Śpiewano pacierz, czyli wierzę w Boga, Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo. Wszystko było śpiewane. Dlaczego? Prawdopodobnie nasi ojcowie kochali śpiew. Słowianie byli niesłychanie melodyjnym, rozśpiewanym ludem. I kapłani, którzy byli z tego ludu i go kochali, chcieli go, można powiedzieć, schrystianizować w całości, układali pieśni. Wtedy tych pieśni uczono oczywiście, zwłaszcza w niedzielę, kiedy ludzie się schodzili na mszę świętą, uczono tych pieśni na pamięć. I wtedy prawdopodobnie mamy do czynienia z genezą czy z początkiem śpiewu religijnego przy zmarłych, który to śpiew wyparł opłakiwania i jakieś nieznane nam bliżej obrzędy związane z żałobą spektakularnie okazywaną przez Słowian i przez inne ludy europejskie, ale także Bliskiego Wschodu przez wieki. Kościół, można powiedzieć, zakazywał z jednej strony tego przesadnego żalu, rozpaczy, okaleczenia się, sypania popiołu na głowę, rwania włosów, rozdzierania szat. Mnóstwo tych elementów gdzieś tam się przechowało w zapiskach historyków, ale na samych zakazach nie poprzestawał, wprowadzał, można powiedzieć, nowe spojrzenie na człowieka, na jego życie nadprzyrodzone, na życie wieczne. Chrystianizacja oznaczała także chrystianizacja wyobrażenia życia pozagrobowego, a więc sąd, czyściec, niebo albo piekło, ale także świadomość modlitwy za zmarłych i wartości tej modlitwy sprawowanej, celebrowanej we wspólnocie wiejskiej, osiedlowej, dzisiaj byśmy powiedzieli, bo kapłan zwykle na takie modlitwy domowe przy zmarłych się nie udawał. I kolejny etap, możemy przypuszczać, pojawił się w ewolucji tej pustej nocy, tej kaszubskiej liturgii przy zmarłych, domowej pobożności w epoce baroku, a więc w epoce urodzaju na utwory, pieśni medytacyjne, które pisali zakonnicy, które były popularyzowane przez Bernardynów, przez Franciszkanów, przez jezuitów, przez karmelitów. Pojawiają się nowe zakony właśnie w wieku XVI jako efekt, można powiedzieć, reformy Kościoła i odpowiedzi na reformację. I wtedy pojawia się ogromne bogactwo takiej pobożności barokowej. I ona ostatecznie, można powiedzieć, zainspirowała także pobożność ludową, a więc tych ludzi, którzy przeżywali swoje życie i tajemnicę śmierci w wymiarze żywej wiary, w wymiarze wspólnotowej, rodzinnej, sąsiedzkiej modlitwy. I wtedy te puste noce nabrały prawdopodobnie tego kształtu, z którym mamy do czynienia, próbując zrekonstruować ich wygląd, ich stan, ich przebieg tych nabożeństw przy zmarłych z początku XX czy z połowy XX wieku. Dzisiaj oczywiście mamy do czynienia już z innymi procesami, ale elementem tego urodzaju, tego niesłychanego rozkwitu pobożności barokowej i jakby efektem tego wybuchu pobożności katolickiej, niesłychanie różnorodnej, niesłychanie, można powiedzieć, nawet nie do końca przez biskupów i przez czynniki kościelne kontrolowanej. Wtedy jest renesans pielgrzymek, powstają nowe sanktuaria lokalne, takie jak Swarzewo, jak Sianowo, odżywają. Gdzieś
I w XIX wieku, ale już pod koniec XVIII pojawia się masowa produkcja modlitewników, zrazu tylko dla elit społecznych, a potem już w XIX wieku, kiedy sztuka czytania i sztuka pisania poprzez szkolnictwo powszechne zostaje wprowadzona, możemy mówić o pełnym rozkwicie nabożeństwa pustej nocy, którego istotą, przypomnijmy, jest zarówno modlitwa różańcowa za zmarłą osobę, prowadzona w domu żałoby, jak i nocne czuwanie polegające przede wszystkim na wspólnym, podzielonym na dwa chóry, wykonywaniu pieśni o męce pańskiej, pieśni skierowanych do Matki Bożej, pieśni medytacyjnych o tajemnicy śmierci i życia wiecznego, pieśni katechizmowych, pieśni o rzeczach ostatecznych, pieśni o Bożym Sądzie, pieśni o zmartwychwstaniu, o perspektywie nadziei. I to wspólne śpiewanie było możliwe w XIX wieku zwłaszcza i w XX dzięki wydaniu najpierw w Pelplinie, potem w innych miejscach specjalnych kantyków, podręczników, książek do odprawiania pustej nocy, ale także do wykonywania pieśni religijnych przy innych okazjach roku liturgicznego i wydarzeniach społecznych. Mam tutaj w dłoni jeden z takich, niekompletny już, bo używany przez wiele lat, śpiewnik w XIX i na początku XX wieku na Kaszubach najbardziej popularny. Po kasiepsku oni na tak książka godale kanteczka i to jest zbiór pieśni nabożnych katolickich do użytku kościelnego i domowego. Pelplin, 1886 rok. Otrzymałem tę książkę od starszej pani 20 lat temu, kiedy robiłem badania etnograficzne na Kaszubach w Brzeźnie Szlacheckim. Ta pani dała mi tę kantyczkę, mówiąc, ona już była w rozsypkach, ona była bez oprawy. Mówiła do mnie, niech ksiądz to weźmie, bo quel nas doma i nikt śpiewu z ni niemdze. Chcę tylko powiedzieć, że podczas pustej nocy, no to jest raptem 8-9 godzin tego śpiewu, wspólnej modlitwy, uda się wykonać co najwyżej 30-40 pieśni. Natomiast repertuar śpiewaczy, to byli przede wszystkim mężczyźni i tak jest do dzisiaj, także tutaj w Luzinie i w innych rejonach, gdzie jest żywa tradycja pustonocna, uda się wykonać tylko 30-40 pieśni maksimum, natomiast repertuar obejmuje ponad 100 utworów. Gdyby chcieć je wszystkie wyśpiewać, a ten śpiew jest dostojny, ten śpiew jest niespieszny, to jest śpiew z podziałem na dwa chóry, a więc śpiew responsoryjny, głośny, taki, żeby było słychać, taki, żeby nie trzeba było się domyślać, co jest śpiewane. Liderami tego śpiewu, tych nabożeństw byli zawsze mężczyźni, którzy cieszyli się w lokalnym sąsiedztwie, w społeczności, we wsi takim niekwestionowanym autorytetem i moralnym, i religijnym, i można powiedzieć także fachowym. Oni do dzisiaj są przewodnikami tych śpiewów i tych nabożeństw. I można powiedzieć, że jesteśmy spadkobiercami przynajmniej kilkusetletniej, bardzo bogatej tradycji modlitewnej, śpiewaczej, ascetycznej, no bo wigilia, nocne czuwanie to jest duży wysiłek, to jest wspaniała modlitwa śpiewem, to jest całe bogactwo treści modlitewnych, które się rozważa i wystarczyłoby wsłuchać się w jedną z tych pieśni, żeby człowiek jakby dla siebie odkrył, że one zawierają kwintesencję wiary katolickiej, nadziei chrześcijańskiej na życie wieczne.
Kryzys, czy transformacja, lepiej pewnie powiedzieć, związana z obrzędowością, z pobożnością ludową na Kaszubach, ten kryzys trwa już od XIX wieku. Dlatego, że wcześniej były czynniki przede wszystkim cywilizacyjne. Budowa kolei, uprzemysłowienie regionu, stopniowe przenoszenie się ludzi do miast eliminowało niektóre formy pobożności wiejskiej. Człowiek, który przeprowadził się ze wsi na przykład do Wejherowa, i ten proces trwał już w XIX wieku, bo powstawały firmy, zakłady pracy, na przykład cementownia w Wejherowie. No to są lata 80. XIX wieku. Więc kilkuset robotników, budowa domów i przeniesienie ze środowiska rolniczego do przemysłowego powoduje automatycznie, że niektórych form pobożności nie da się pielęgnować czy kontynuować. Ja, robiąc badania etnograficzne w latach 90., czyli 20-22 lata temu, spotkałem jeszcze w Wejherowie śpiewaków pustonocnych i kończące się już, ale jeszcze obecne formy, na przykład w tych dzielnicach domów jednorodzinnych, w Wejherowie, Śmiechowie. Tak samo można było to spotkać w Lęborku czy w Kartuzach. Śpiewy pustonocne, ale już zredukowane do kilku godzin wspólnego czuwania w domu żałoby. Ta transformacja dokonała się radykalnie w latach 80., 90. minionego wieku, a więc 20-30 lat temu. Wtedy bowiem pojawiła się sytuacja zupełnie nam wcześniej nieznana, mianowicie firmy pogrzebowe i zwyczaj umierania w szpitalu wraz z rozbudową opieki medycznej. O ile wcześniej zarówno śmierć, jak i pogrzeb odbywały się zwykle w domu, o tyle już w latach 50. pojawia się cała sieć szpitali, pogotowie ratunkowe i pierwszą rzeczą, którą, kiedy ktoś zasłabnie, jest oczywiście wykonanie telefonu, żeby przyjechało pogotowie ratunkowe. Przyjeżdża lekarz, zabierają ciężko chorego czy w stanie agonalnym do szpitala, podejmuje się procedury ratujące życie, nie ma przy tym rodziny, nie ma przy tym środowiska sąsiedzkiego i bardzo często, mniej więcej od lat 50. XX wieku, mamy w efekcie coraz częstszą śmierć szpitalną. To obejmuje dzisiaj od 50 do 75, prawie 80% zgonów, odejść dokonuje się w szpitalu, w placówkach no, jednak utrudniających religijne życie domowe. I to powoduje, że naturalnym jakby efektem tej specjalizacji naszego życia i profesjonalizacji różnych rzeczy, z których składa się nasze życie, pojawia się też firma pogrzebowa i w latach 80., a zwłaszcza w 90. rzecz wygląda tak. Człowiek umiera w szpitalu, ze szpitala rodzina przekazuje go do zakładu pogrzebowego, z tego zakładu pogrzebowego przywożony jest, i to jest kolejny klocek w tej układance, przewożony jest zmarły wraz z trumną do kaplicy przedpogrzebowej zbudowanej przy kościele parafialnym. O ile kilkadziesiąt lat temu umierało się zazwyczaj w domu, a więc przy umierającym zbierała się rodzina i sąsiedzi. Po śmierci rodzina i sąsiedzi zajmowali się przygotowaniem ciała do pogrzebu. Toaletą, umyciem, ubraniem. Nabywano trumnę, ale wszystko odbywało się w rodzinie. Wszystko odbywało się, że tak powiem, w środowisku
sąsiedzkim, najbliższym. Różaniec w pierwszy, drugi, trzeci wieczór przed pogrzebem, w domu żałoby, pusta noc, czuwanie, wszystko robili świeccy, wszystko rodzina i wspólnota sąsiedzka i wreszcie kondukt do kościoła. Na wsi to nieraz oznaczało kilka kilometrów marszu, procesji z zaprzęgiem konnym do kościoła parafialnego. Tam dopiero pojawia się kapłan, specjalista od kultu liturgicznego. Wszystko wcześniej robili ludzie świeccy. A więc cała pobożność, cała religijność, cały ceremoniał tej liturgii domowej spoczywał niejako w rękach katolików świeckich, mężczyzn i kobiet. W momencie, kiedy mamy śmierć szpitalną, wszystko się zmienia. Człowiek umiera w zakładzie opieki zdrowotnej, nie w rodzinie, często nie ma nikogo z rodziny przy śmierci. Ciało jest przekazywane specjalistycznej firmie pogrzebowej, która je przygotowuje, przetrzymuje w chłodni, ubiera i wkłada do trumny. Trumna jest przywożona przez firmę do kaplicy przedpogrzebowej postawionej w latach 90. wybudowanej przy kościele parafialnym i stamtąd właściwie niemal bez żadnego konduktu liturgia, msza święta, pogrzebowa i ewentualna krótsza czy dłuższa procesja, zwykle przejazd samochodem czy autobusem na cmentarz. Przemiany związane właśnie z cywilizacyjnymi ulepszeniami, postępem społecznym eliminują więc poważnie to, co nazywamy tradycją katolicką związaną ze śmiercią i pogrzebem na Kaszubach. Gdzieniegdzie, właśnie dlatego, że są środowiska mężczyzn i kobiet bardzo przywiązanych do pustej nocy, do tej przebogatej duchowości katolickiej związanej z czuwaniem przy zmarłych, zachowuje się zwyczaj, ale już zredukowany i okrojony. Mianowicie są rodziny, które życzą sobie, by pogrzeb zaczynał się w domu żałoby. I wtedy firma pogrzebowa na ostatni wieczór przywozi trumnę z ciałem osoby zmarłej do domu żałoby. Tam odbywa się różaniec za zmarłego i tam odbywa się nocne czuwanie śpiewane, zwane pustą nocą i stamtąd kondukt, zwykle już samochodowy, a więc zmotoryzowany, udaje się do kościoła. Mamy więc zachowaną pewną formę, ale ta forma jest coraz rzadsza, ponieważ wielu ludzi rezygnuje z bardzo pracochłonnej i wyczerpującej jednak organizacji tej pustej nocy u siebie. Pewnym wyjściem z sytuacji jest, ale to zachodzi na Kaszubach bardzo rzadko, mianowicie organizowanie pustej nocy w domu przedpogrzebowym przy kościele. Tak jest na przykład w Lipuszu, gdzie parafia kilkanaście lat temu zbudowała piękny dom pogrzebowy nieopodal kościoła. Tam też przechowywane są zwłoki przed pogrzebem i na ostatni różaniec wieczorem, w Wigilię pogrzebu, w przeddzień pogrzebu, trumna jest wystawiana, sąsiedzi i krewni gromadzą się na różaniec, zasiadają przy stołach i śpiewają pieśni pustonocne do pierwszej, do drugiej w nocy. Jest tam też zaplecze kuchenne, gdzie częstuje się tych orantów, tych modlących się kawą, herbatą, czasem bigosem, jakimś gorącym napojem. I to jest, wydaje się, taki optymalny model, który można by polecić tym wszystkim, którzy pragną tę czcigodną tradycję zachowywać. Coraz rzadziej
Także ludzie, którzy czynią testamenty na Kaszubach, życzą sobie pustej nocy, zdając sobie sprawę, że jest to dla spadkobierców i wykonawców ich testamentu bardzo duży wysiłek, a nieraz coś, czego nie potrafiliby sami zorganizować. Można być katolikiem niesłychanie płytkim. Ten, kto chce iść w głąb, musi sięgać do tradycji. Krótko mówiąc, to dotyczy nie tylko sfery religijnej, to dotyczy także na przykład zwykłej ciekawości, skąd się wziąłem, gdzie mój ród, kim byli moi przodkowie. Sądzę, że w pełni świadomie i odpowiedzialnie człowiek może żyć tylko wtedy, kiedy odkrywa własne korzenie, kiedy z tych korzeni czerpie, kiedy się nie odcina od swoich dziadów, pradziadów, kiedy zada sobie trud, żeby odnaleźć ich imiona, ich księgi parafialne, ich metryki, ich fotografie, trochę dowiedzieć się o tym, kim byli pradziadkowie i kim jeszcze wcześniej, po to, żeby człowiek mógł w sposób świadomy do tej tradycji, do tych dziejów nawiązać i niejako je sobie przyswoić. Dramatem naszych czasów jest ucieczka w przyszłość i odcinanie się od korzeni, od fundamentów, od źródeł, z których właściwie nasze człowieczeństwo, nasza polskość, nasza kaszubskość, nasza tożsamość religijna, ale także kulturowa, można by rzec nawet ludzka, pochodzi i wyrasta. I w tym sensie można by powiedzieć tak, jeśli ktoś chce świadomie przeżywać i w pełni przeżywać śmierć swoich bliskich, to powinien sięgnąć do tych źródeł, które przez kilkaset lat wielkiej mądrości i wiary zostały wypracowane. I mogę tylko, zwłaszcza ludziom młodym, powiedzieć, że można i trzeba po prostu kupić sobie nową edycję śpiewnika, który został wznowiony rok temu przez wydawnictwo Bernardinum. Można nabyć śpiewnik, który jest plonem nagrań i prac muzykologicznych wydawanych przez Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, gdzie znajdziemy zapis nutowy tych prastarych pieśni wykonywanych na pustych nocach. Można wreszcie, prawdopodobnie już niebawem, będzie nabyć płytę, gdzie te pieśni są w bardzo prosty, a równocześnie profesjonalny sposób nagrane, żeby samemu wejść. Natomiast nie trzeba żadnej inwestycji, żeby na pogrzebie bliskiej sobie osoby, dziadka, babci, mamy, taty czy sąsiada, pod koniec różańca, który jest odmawiany, przynieść ze sobą śpiewnik i zaintonować jedną, drugą czy trzecią starą, przepiękną i przebogatą w treści religijne, ale także ascetyczne, mądrościowe, teologiczne pieśni, pociągając innych. Problem, można powiedzieć, pewnej transmisji czy pęknięcia przekazu kulturowego polega na tym, że ludzie młodzi, najmłodsi, także dzieci, często przez własnych rodziców czy dziadków nie zostały wprowadzone w bogactwo duchowej spuścizny ojców, dziadów i pradziadów. I sądzę, że tutaj nie da się niczego zadekretować. Tutaj nawet najlepsza reklama ze strony, powiedzmy, środowisk szkolnych, wychowawców, nauczycieli, duszpasterzy
mogłyby przynieść tylko ograniczone efekty. Tutaj trzeba pasji i wszystkim, którzy te pasje na nowo odkrywają, w nią wchodzą i tej pięknej sprawie służą, chciałbym dodać ducha i powiedzieć, że w tak zurbanizowanej wsi jak Luzino, która właściwie już wsią od kilkudziesięciu lat nie jest, tylko osiedlem o charakterze podmiejskim, funkcjonuje zespół, grupa mężczyzn, śpiewaków, którzy składają się nie tylko z ludzi starych i sędziwych, ale także z mężczyzn młodych w wieku 30-40 lat, którzy gdzieś pewnie troszeczkę i przez koligacje rodzinne, ale także prawdopodobnie przez osobiste odkrycie, jak wielkim bogactwem jest ta pustonocna tradycja kaszubska, po prostu się w to włączają. I moim głębokim pragnieniem, zapisałem je w testamencie, jest także prośba, aby po mojej śmierci taka pusta noc za moją grzeszną duszę została odprawiona. Mam nadzieję, że ilekroć wracam na Kaszuby, ilekroć dowiaduję się o czyjejś śmierci, to ponieważ uczestniczyłem jako młodzieniec, jako chłopak, jako jeszcze kleryk i ileś razy też jako ksiądz w pustej nocy w rodzinach moich najbliższych, muszę powiedzieć, że jest to dla mnie zawsze niesłychanie intensywne i bardzo mocne przeżycie religijne, za które jestem Panu Bogu i moim przodkom, moim ziomkom szczerze wdzięczny.